Herðu, meira af ríkisstjórn Íslands eða heilbrigðisráðherra fyrirsögn númer 2. Það er Alma Möller vill banna nikótínvörur með bragði og gera umbúðirnar ljótar. Já, það er ekkert annað. Loksins einhver sem þorir. Já, loksins einhver sem þorir. Heilbrigðisráðherra hefur birt áform lagasetningu sem miðar að því að setja eina heildstæða löggjöf fyrir bæði tóbaks og nikótínvörur. Meðal þess sem felst í áformanum að banna sölu nikótínvörur með bragðefnum sem höfða til barna. Áhugavert. Áformin gera ráð fyrir frumvarpi til heildarlaga varning gegn tóbaki og nikótíni. Það segir hérna tóbaks og nikótínvörur eru unnar á tóbaksplöntunni þó að nikótínvörur innihaldi ekki tóbak en sitt hvor löggjöfin gildir annars vegar tóbaksvörur og hins vegar nikótínvörur. Þörf sé á að setja tóbaks og nikótínvörur undir sömu löggjöf þar sem sömu að sambarlega reglu gilda. Mér spyr sig af hverju. Nikótínpúðar til dæmis eru ekki tóbak. Nei. Og það er tóbakið sem var að valda miklum skaða þegar fólk var að brenna dón í lungun á sér. Nikótín er ekki að valda krabbamein. Nikótín er ekki að valda þessum skaða sem að er að ræða hérna. Síðan er hitt á að setja löggjöf sem að bannar sölu og nikótínvörum með bragðunum sem höfða til barna en máliðan er að nikótínvörur eru bannaðar börnum og það að eitthvað sé með eplabragði eða jarðaberjabragði eða eitthvað, það er ekki til þess að veiða börnin í þetta er bara fyrir fólk sem vil reyna að hætta að reykja og gera eitthvað heilsusamlara heldur en að sjúga tóbak og tjöru og hann í lungun á sér að þá getur að nota nikótínpúða og og þetta er bannabörnum og þess vegna frekar, ef þetta er eitthvað vesen með að börn séu farin að nota þetta á miklu mæli, okkur það ekki verið að leggja áherslu bara á að koma í veg fyrir það, þú veist. Ég veit ekki betur en að þessar verslanir sem að selja nikótínvörur séu öll með skilyrði að þú verður að vera 18 ára til að kaupa og allt það. Og þetta er bara hrein og klár árás á sem sagt frelsi fullorðinna einstaklinga til þess að haga sínu lífi og einmitt neyslu á nikótíni eins og þeim hentar Ég sá einn ágætan post sem að, ég ætla bara að lesa þetta, sem að Ármann okkur Jakobsson kommentaði við þessa frétt þess að þetta er í besta falli hlægilegt. Hér kemur heilbrigðisráðherra og vill banna fullorðnu fólki að kaupa þá vöru sem það kýs með því bragði sem það vill í nafni lýðheilsu og barna. Það er alltaf jafn áhugavert hvernig börn eru notuð sem vopn í opinberu umræðu. Ekki til að verja þau, heldur til að réttlæta afskiptasemi. Það er eins og þegar þú nefnir börn þá megi engin andmæla. Allt fær að sleppa í nafni réttlætis og góðmennsku, en í raun snýst þetta stjórn. En vandamálin liggja ekki í því að einhverjir fái sér nikótínpúða með bragði, vandamálin liggja í því að strákarnir okkar klára ekki í skóla, þeir geta ekki lesið sér til gagns, þeir dragast aftur úr og eru skilnir eftir, og ríkið ásamt foreldrum bregst þeim. En í stað þess að horfast í augu við það, í stað þess að fara í rótina, þá kemur auðvitað konan sem að lokaði landinu og lífi fólks í 2 ár og sér nú lausninu því að banna fullorðnu fólki að kaupa nikótínpúða með bragðefnum. You can't make this shit up. Þó svo að þú haldir þú sér að gera öðrum greiða með því að koma með góð ráð, þá þýðir það ekki að ráðin virki, þvert á móti. Það er í eðli forræðishyggjunnar að búa til andstæðu þess sem að stemt er að. Mun hún axla ábyrgð sala á íslensku neftóbaki eykst? Mun hún axla ábyrgð ef að reykingar aukast? Auðvitað ekki. Þetta er alltaf sama dellan. Ef þú treystir ekki fullorðnu fólki til að velja sér bragð í púðana sína, hver er þá tilgangurinn með því að vera á þingi til að byrja með? Búm, góðu pistill. Já. Og akkurat þessi massífa forræðishyggja sem er bara gengin allt og langt líka ef þú værir actually bara ég er með þvílíkt passion á lýðheilsu barna og unglinga. Já. Þá eru fullt af öðrum hlutum sem eru miklu skaðlegri lýðheilsu barna og unglinga sem þú getur byrjað að taka á. Já, samfélagsmiðlar, sykur, þú veist, koffin. Já, sykur er mun hættulegur. Við drepum miklu fyrir. Samfélagsmiðlar eru að drepa geðheilsu barna, skilur alveg feitt. Klám, spilafíkn, þú getur farið þennan, þú veist, bragð í nikótínpúðum er svo lágt á þessu lista að þetta meikir engan sens. Enga við. Er þetta bara svo að ríkið græða eins meira á tóbaksölu? Gæti það verið? Já, er það á bak við þetta? Logg segir að lagt sér til að óheimilt verði að selja tóbaks og nikótínvörur í netsölu
framleiðsla tóbaks og nikótínvara verið leyfiskyld og söluaðilu verið gert skylt að spyrja kaupendur skilríki. Er það ekki svoleiðis? Það er svoleiðis. Í frumvarpinu verið einnig skert á reglum og viðurlög. Það er alltaf að skerpa á þeim reglum og vera tryggja það að undir 18 ára sé ekki selt nikótínvörur. En þetta er náttúrulega sko til að auka skilvirkni og til samræmis við tillögur starfsfólks hagræðingu í ríkisrekstri séu lagðar til breytingar á eftirliti með tóbaks- og nikótínvörum en meðal annars er lagt til að eftirlit með smásölu nikótínvara verði hjá heilbrigðisnefndum, sveitarfélaga eða sambærilegri eftirlitsstofnun. Tilkynningar á nýjum vörum verði mótteknar af ÁTVR og að eftirlit með auglýsingum og bæði tóbaks- og nikótínvörum verði hjá Neytendastofu. Þetta er náttúrulega verið að reyna að flækja þetta allt til muna og ef við getum ekki lengur keypt nikótínpúða með einhverjum bragðefnum löglega á Íslandi, þá fer bara í gang eitthvað svartamarkaðsbrask. Ég fer bara að sprauta með mig heróín ef það er ekki búið, sko. Já. Og en það verður auðvitað bara, verður auðvitað margir sem muni geta grætt á því bara að kaupa þetta í stórum stíl í Svíþjóð og flytja til landsins og selja á svörtum markaði. Það verður bara nóg að gera það, sko. Við vitum það alltaf, þetta er að banna eitthvað er aldrei að fara að koma í veg fyrir það. Aldrei. Og bara minn, sko, er ekki líka þessi fyrirtæki sem er að selja, þeir eru að borga heilmingin skatt. Já, algjörlega. Og ef það minnkar, það er bara komið minna í ríkiskassan, skilur við, þannig að þú horfir á þetta þannig líka, og þetta verður bara alltaf einhver svartamarkaði. Það er engin skattur þar. Algjörlega. Alma Möller. Algjörlega. Þannig hún er bara, ég verð bara að segja, við þetta bara vesti ráðherra þingmaður, opinberi starfsmaður sem við höfum haft bara frá því að ég man eftir mér. Ég var með eitt skjáskot þarna, með það uppi. Alma Möller elskar bragðlausan ís með engu, hljóðlausa tónlist og taka valfrelsi af fólki. Alma Dagbjört Möller segir í viðtali við Fréttastofu að hún hyggist leggja fram frumvarp á næstu dögum að ekki megi lengur krydda mat á veitingarhúsum. Einnig leggur hún fram að strætisvagnar borgarinnar ætti að vera gráir og telur hún að mikið séum að velja í fataverslunum og allir eigi bara að klæðast eins. Alma hafði þetta að segja þegar fréttamaður benti henni á að fólk ætti rétt að velja hvað það vilji. Ég hef aldrei þolað valfrelsi, alveg frá því ég var barn og mun gera allt sem ég get til að leggja það niður. Þetta er svona gott spúf á þetta, en mikill sannleikur í þessu. Ég segja bara þetta er staðista ástæðan fyrir að ég kýs ekki samfélkinu það. Það er aldrei kjósa. Það er Alma Möller. Svo er alveg aðrir hlutir, en þetta er bara by far Alma Möller og svo forræðishyggja sem að flokkurinn er alltaf til í að leggjast undir. Já, þetta er ljóta ruglið og það er synd sko einhvern veginn því að við erum með meiri hluta sem er leiddur á samfylkingunni og það getur bara velfarið svo að þeim takist að fá þessi ólög í gegn sem að er náttúrulega alger steypa en þetta er einhverju samráðsgátt núna og ég veit að fullt af vel meinandi fólki er að senda inn í samráðsgáttina rökstuðning gegn þessu bulli. Já. En hvort að verið hlustað eitthvað á það þá bara alveg eftir að koma í ljós. Kæru vinir, takk fyrir að horfa á stutt brot úr Harmageddon. Við minnum á að það kostar ekkert að brosa og það kostar heldur ekkert að subscribe hérna á YouTube-brásun okkar. En ef þú vilt sjá þáttinn í fullir lengd þá ferðu á broadcast.is og nærðir í áskrift. Takk fyrir.